Heddiw dwi'n wedi darllen y stori I Mari ac i'r Treici. Dwi'n wedi darllen Anifeiliaid y Fferm hefo drych sbesial. Pwy sy'n hwnna? Dwi'n gyntaf, dwi'n meddwl bydd o'n buwch na mae'n gafr. Ar y fferm mae'r gafr yn breddu. Fydra di freddu fel gafr? Wyt ti'n gallu? Dwi yn me. Ma. O ia. Wyt ti ta? Ma. Ia. Wel, mwyn iawn. A rwan, gallwch llun o fi. Gallwch llun o chi fyna, Mari? Ydy mi yn. Mae'n meddwl bod ti gwallu mysu. Ond dwi'n licio fo bwmpi fyna. Me. Mae'r gwarthaig yn breddu. Fedra di freddu fel buwch? Dwi'n wedi trio ta. Mw. Dwi'n cywir? Sa'ch chi'n gallu gwneud yn well na fi? Bod da iawn. A rwan, sy'n sgwrdd yn chdi fyna? Ie? Ynddi. Mae'n iawn dim yn quite posh. Mae'r ceffyl yn gweryru. Fedra di gweryru fel ceffyl. Oce, dwi'n meddwl. Gweryru. Mae'n deud hynna. Gweryru. Cynnig. Mi. Na, dwi'n meddwl. Mi. Mae'n sy'n ddigon. Pa ni fel ti'n meddwl beth yw hwn? Ydych gallu weld hwnna? Ti'n gallu weld un bach hwnna? Ia, mochyn. Mae'r mochyn yn rochian. Fedra di rochian fel mochyn. Ian. Stoch. A rwan dwi'n mynd I wneud chi. Sa'ch chi'n weld chi fyna? Na, dwi'n meddwl. Mae holl anifeiliaid y fferm yn gwneud sŵn. Barod? Mw. Me. Ond, pwy yw mwyaf swnllyd? Dwi'n meddwl, ydych chi'n gwybod beth dwi'n meddwl hwnna ydych fel babi? A mae babi'n criw o hyn. Wedyn sy'n sôn iawn. Teulu yw mwyaf swnllyd. Dwi'n meddwl mae teulu ni yn mynd yma. Dyma ni, llyfr ar y fferm. Ta!